Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Viewers, ali abaraka baake, atolu minnu ye a loŋ ko atolu le ka tara n fee waati wo waati jaŋ doroŋ. Ka a fo ali ye ko ali niŋ ali la brother Sirifo Sonko, AKA Bayo Sonko, ali niŋ wo le be jaŋ kacaa la. N niŋ meŋ be kacaa la jaŋ, wo le mu n teerimaa ti, n kanuntee, meŋ ka a fo Dudu Kasa Jaata. Niŋ i ye a loŋ ko Dudu Kasa Jaata, jamaa ye a loŋ ne, veteran journalist wo le mu a ti. Veteran politician wo le mu a ti. Gambiyankoolu, ali bee ye a loŋ ne. Dudu Kasa Jaata, i niŋ Gambiyan. Baadiŋolu, ala, the first program wo ɲiŋ, n ŋa a je n ŋa a kuntu because of our mic. N be moo bee kontoŋ na, lamorilaa kendoolu, aniŋ jiibeerilaa kendoolu, aniŋ minnu be n jiibee kaŋ Gambia to, bantala bankoo, aniŋ duniyaa bee. N be moo bee kontoŋ na, n be a fo la moo bee ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Kasa, n be kacaa kaŋ. I ye dulaa la kuma, dulaa meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. N na kacaa foloo keta meŋ ti, wo le mu URR. N ko kabiriŋ time meŋ ye a loŋ ko UDP la campaign and organizing committee wulita i taata URR. Kabiriŋ i naata URR, n ŋa a je kuwo meŋ keta URR. Diyaamoo siyaata nuŋ URR. Moolu be a fo la ko Barrow ye URR bee taa. Kasa, n lafita i ye a fo Gambiyankoolu ye ko URR ŋa a tara ɲaadii le. Ɲiŋ tili naanoo muumee meŋ ye a loŋ ko n ŋa a ke URR kono, n na meetingolu keta ɲaadii le. Fo moolu ye n demand ɲaameŋ. N na moo bee, dulaa meŋ bee ye n demand, fo n taata noo bee to le baŋ, fo n maŋ taa noo bee to. N lafita i ye wo le fo Gambiyankoolu ye, i ye a understand. Fo URR mu UDP le ti baŋ, fo URR maŋ ke UDP. Abaraka baake Sirifo Sonko, AKA Bayo. I ye ɲininkaaroo kummaayaata, anduŋ ɲininkaaroo, niŋ moo ye i ɲininkaa, i ka a jaabi. N be miŋ foloo foloo lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu ye ko, URR, Ahmad Kora, King of Manding, aniŋ ate lom, aniŋ i ye regional chairman Silla, Jabi, astaghfirullah, Jabi, aniŋ i ye chairman of URR, bee ye chairman, i ye quartier fayi miŋ i ye a sindi, area council ye chairman, aniŋ i ye entire committee bee. I ye dookuu kendoo ke, kabiriŋ n dunta URR, ka bo Jimara, ka taa Sandu, Kantora, aniŋ Wuli. Ɲiŋ tundoo bee, n na demandoo hayita le so much that n ka bo somandaa fo 2 o'clock, n ka moo doolu saateelu ka n batu, n be meetingoo ke la, wo mu campaign and organizing committee doroŋ ti. Campaign and organizing committee miŋ ye a ɲaatonkayaa, wo loŋ kabiriŋ n na ayitanu dara Talib Ahmed Bensouda, aniŋ Ibrahima Diba, Sirif Karafa Sonko, Baboucarr Jammeh Lopi, Sana Fadera, nte Dudu Kasa Jatta, aniŋ Sirifo Sonko, aniŋ Bine Maroŋ, aniŋ Alhaji S Dabo. Bamba Tuluŋ Bari, Honorable Alhaji S Dabo, aniŋ Awa Tambedu, aniŋ another delegates olu bee miŋ be n nooma. N na miŋ je, ka bo Jawara tumoo, aniŋ ka naa Yaya Jammeh tumoo, URR, wind of change, ka a je ko Barrow, a bota Jimara URR, bari hani Jimara faŋo a te win na. Anduŋ ɲiŋ tundoolu bee a te win na because moolu ye miŋ je, i ye ɲantoo miŋ ti, i taa mu miŋ ti, i maŋ a soto. Banku diŋolu ka maako luntaŋo ye bankoo kaŋ. Banku diŋolu ɲanta miŋ soto la, mansa buka wo dookuwo ke. Yeah, this reminds me, because bii n be ɲiŋ kuwo analyse kaŋ, n ko 96, Wo le keta nuŋ election to jaŋ, niŋ 2001. N be a fo kaŋ dulaa doo ye n safee, a ko 2001, a ko UDP le winta URR. That time, dictator le be nuŋ jaŋ. A ko UDP le winta URR. UDP was the winning party in URR. Yeah. Okay. Saayiŋ, ite be nuŋ jee le 96. I be nuŋ jee le 2001. Anduŋ i be campaign o ɲiŋ ɲaato le. Full force. Okay. UDP la base, meŋ ye a loŋ ko wo le be URR, ite wo je ɲaadi le saayiŋ saayiŋ? Because niŋ a tara UDP le winta, Yaya Jammeh be nuŋ jaŋ, dictatorship be ke nuŋ jaŋ, UDP winta URR. So, niŋ ɲiŋ naata, because moolu mennu ka demand mandaaroo dulaa bee to, i ye a miira ali la base ɲolu, in 96 aniŋ 2001, i be ɲaadi le saayiŋ? I ye a loŋ, electorate olu lafata le, ka bo 2016 ka naa, aniŋ fahamuroo fanaŋ keta le, politikoo maŋ ke ka moo lafindi faŋo la by force, by and force. Politikoo maŋ ke wo, politikoo mu i ye policy. I be waafiroo ke la ɲaamiŋ, i be patiyo waafi la ɲaamiŋ, i be patiyo yelonkaŋolu aniŋ i tarambuloolu, aniŋ i be dookuwo miŋ ke la. I ka wo le fo moolu ye, moolu si naa i kanu. UDP ye wo soto le, i ye manifesto soto le, i ye patiyo structure soto, i ye dookuu tarambuloo soto, niŋ bankoo falinta. URR, saayiŋ ka bo 1996, 2001, UDP le jee bee taa. After dictator naata absolute power ke, moolu, UDP ka lose. Bari hani bii UDP semboo warata, baawo Solo Kurumawolu bi jaŋ ne nuŋ, moo koteŋ jamaalu bi jaŋ ne, i bee banta. UDP ye dookuulaa kendoo le soto, aniŋ i ka follow up ke waati niŋ waati, ka taa ka structure ke, ka structure niŋ i ye a loo dulaalu to, party structure, i ka taa le ka follow up, ka a jiibee ali be muŋ dookuu la, i ye ali sasi, i ye naa ali konti bo, i ye ali jiibee, wo le keta campaign and organizing. Kabiriŋ campaign and organizing committee wulita, i ye kisikisiroo ke, i ye a je ko, this is election year, n be paree la le, na assessment ke, na a je ko, kabiriŋ register sotota, na karteelu mu miŋ ti, i ye wo le nooma, i ye a jiibee aniŋ i ɲanta lankaŋo miŋ soto, i ye wo fanaŋ nooma. N taata ɲiŋ tundoolu miŋ bee to, ka bo Jimara, Sandu, Kantora, Wulli, naa Belema, ntolu buka suutoo sii noo. Niŋ n taata constituency, constituency, n ka moolu tara, i ka n batu fo 20,000. Moolu, niŋ n maŋ taa dulaa doolu to, doolu ka kamfaa, i ka a fo n na. Diyaamulaalu faŋo hani ne talaa, i ka kamfaa. Moolu ye patiyo le kanu, i ye UDP le je ko wo loŋ patiyo ti miŋ si i bondi noo. But in fact, kasa na je faŋo, ali tiimoo faŋo, that is some point. N ka i talaa le. N ka wo ke because niŋ n ɲanta taa la Kantora, n ɲanta taa la, n ɲanta constituency kono, n ɲanta dulaa 17 maa la. Niŋ n taa bee bendi la nuŋ, ntolu campaign and organizing niŋ moto 10 ne taata. Bari wo moto 10-ŋo, n ka a talaa le. Baawo ntolu niŋ moto luulu le bota Kombo. Bari na constituency fanaŋ, na miŋ tara URR, wolu moto luulu, moto 10, i ka a je le n ka a talaa le. Ŋa a beleŋ, doolu ye taa ɲiŋ dulaa doolu to, doolu ye taa ɲiŋ dulaa doolu. Puru ka na dimansoolu, n ɲanta constituency miŋ maa la, ka a je ko n na futa wolu bee ma, n na diyaamu i ye, aniŋ n ɲanta miŋ fo la i ye, ŋa a tandi la ko n be election waatoo ko Barrow aniŋ parti wo parti loota, UDP, jumaa le jarita, jumaa le si ɲiŋ bankoo bondi noo, jumaa le si dookuwo ke noo, jumaa le si saratoo timmandi, Because niŋ moo ye kartee fayi, i niŋ a ka sartoo le, i ko n be ɲiŋ ne ke la, n be ɲiŋ ne ke la. Bari ntolu daa te ke la wo doroŋ ti. N na miŋ fo, n be a ke la le, aniŋ n na miŋ fo n neŋo la, niŋ Allah subhanahu wa ta'ala ti, agriculture n be a yiriwandi la. Senoo bundaa n be a yiriwandi la, ko samaa dookuulaalu lafita a la ɲaamiŋ. I ye bataa kuwo, i ye soola kuwolu, i ye koleyaa kuwolu, n be a bee ke la. Niŋ i lafita jambandoo la, n be jambandoo naa fee le, a daa te koleyaa la. Wo naa dii i la faŋ. N si a ke, niŋ n ko n be a ke la sooroo ti, niŋ tundoolu bee lafita a la ɲaamiŋ, niŋ i maŋ naa soto, i be a fo la ko a maŋ feeyaa. Bari n si jambandoo naa fee, miŋ mu Gambia bee ye demand ti, Gambia tundoo bee naa sambe, naa dii samaa dookuulaalu, i lafita a la ɲaamiŋ. Kiliŋ. N be samaa dookuu, n be samaa yiriwandi la. Niŋ fii feŋolu bee taata, Ala ye a ke a moota, i ye a busa, i ye tiyoolu busa, i ye ɲoolu, niŋ i ye a waafi mansakundaa, n be a saŋ na. Daa betoo la, daa diimaa la, samaa doo koleyaata ɲaamiŋ, i lafita miŋ na, n si wo dii i la. Tubaaboolu ka a fo meŋ, give the people what they want and you get what you want. Give the people what they want and you get what you want. Okay. Moolu lafita miŋ na, niŋ i ye a dii i la, ite lafita miŋ na, i be a soto la. Jamaa lafita miŋ na, niŋ i ye a dii i la, niŋ i ye daaɲinoo sooneyandi, baluwo sooneyandi, moolu lafita miŋ na, niŋ i ye wo soto, ite lafita miŋ na, i be a dii la. Wo le mu give the people what they want and you get what you want. N be wo yiriwandi la. Samaa dookuulaalu, i ye demandsolu, n be a je la ko Minister of Agriculture, ate te ke la diyaamulaa doroŋ ti, ate faŋo bi taa la a ye senoo ke, a ye koleyaa kuwolu je, senelaalu be bataa miŋ kaŋ, i te ke la theoretical minister doroŋ ti. Yes. Technical, i bi taa la sene bundaa ka a jiibee, senelaalu ka koleyaa kuwolu niŋ bataa kuwolu niŋ koleyaa kuwolu miŋ soto, bon, n be a implement la. Ntolu ye government. Kasa, Jawara jamaanoo ye a tara ntolu be dindiŋ baake. Senoo kuwo be ɲaadii le nuŋ, Jawara jamaanoo? Jawara ye a sooneyandi, a ye a yiriwandi. Hani a ka katakuwolu miŋ ke, jambandoolu niŋ kuu koteŋolu to, aniŋ maanoo ka tuusemaa dii moolu la, tundoolu bee to, wo ka ke le nuŋ. Because wo le ye a tinna a tarata jaŋ fo waati jaŋ. Kidoo le ye a bondi, but teŋ nuŋ Jawara is going to be the champion. Moolu lafita miŋ na. Kuruŋyaa doolu ka ke le. Mansa wo mansa fo kuruŋyaa si ke, bari i ka a accept le. Tubaaboolu ka a fo le, problems are opportunity for correction. Moo niŋ i ye kuwo ke, wo le ye a tinna tubaabu duŋ niŋ minister a ye kuu ke, i ye a accuse a la, a ka resign. Because a maŋ lafi i ye wo fo a ma, i ye a fo a ma a sonta, ko ate le ye a ke rek a ka resign. Yeah, but this is completely different with Gambia now. Because niŋ i ye a jiibee President Barrow, a ka mistakeolu ke, you know, at the end of it, a ka balaŋ a la mistakeolu ma, i si a je a la spokesperson o ye naa ko a ka defend le. And then i si naa i ye a fo jaŋ bii, i ye a fo jaŋ saama. Haa, wo le ye a tinna good policy. Mansa ka siloo kendoo le taa, aniŋ taaraŋ kendoo, aniŋ taaraŋ bulu kendoo. Niŋ i ye a taa, i te bataa la. Dudu, hani kuwo doolu keta a ye moolu kono. Niŋ wolu la telee maa, i maŋ ɲaŋ na wo ye taa social media faŋo, niŋ a keta i ɲanta resign la. Ko a ye former Inspector General Kinte, kabiriŋ a keloolu keta dulaalu to. A resignta, a ko i maŋ a fo a ye, anduŋ wo be ate le koto. A resignta. Wo lom kuu kendoo, mansa kendoo, niŋ i be siiriŋ, i ye dookuulaalu, niŋ i maŋ kuu kendoo ke, i maŋ dookuu kendoo ke, i ɲanta Anduŋ kabiriŋ a resignta, ŋa a je, I ye a samba ambassador la, ambassador doroŋ, UN ye a taa. Haa, a ye kuu kendoo le ke, wo that legacy. Kabiriŋ i ye a fo, a resign ta, kayitoolu, wolu be jee le. History always repeats itself. Niŋ moo-wo-moo ye kuu-wo-kuu ke, a be tara la fo la le, a be tara la safeeriŋ ne. Wo fo moo doolu si a loŋ, moo doolu si a fo, moo doolu si a kalamuta, i be a fo la le. Wo le ye a tinna ko ntolu ye mansakundaa, niŋ a naata, a proper government, health sector, n be dookuu bundaa, jaata kendeyaa bundaa, good health sector, n be wo londi la. Moolu jaaraloo fannaa bee, mansakundaa be loo la wo kaŋ. Cancer loŋ baŋ, malaria loŋ baŋ, pneumonia loŋ baŋ, any major sickness be moo-wo-moo la, mansa be a kata la le wo jooraŋolu naa fee. Janniŋ n be taa la moo doolu samba la Senegal, wo n be flight taa la. Baawo n na Gambia diŋolu karanta le, School of Nursing, doolu ka ke doctor, doctor jamaalu le soto, Gambia diŋ jamaalu le be dookuwo la bantala bankoo kaŋ. N si i kumandi i ye naa dookuwo ke mansakundaa ye, n ye i joo. Good. I ye major good hospitalolu soto. Jaaral bundaa, tiŋo, niŋ a ye musoo maa, i be faa kaŋ blood donors, i ka a waafi. Niŋ moolu ka taa le blood donors, mansakundaa ye a waafi. Wo ye dookuulaalu ye a waafi. Wo le te ke la. Mansa, niŋ i ye dookuu-wo-dookuu dii moo-wo-moo la as Minister of Health, i be dookuwo ke la le ko Gambia diŋolu ye taa, i ka i joo i ye naamu kodoo la, i ɲanta dookuwo ke la bankoo ye, a ye ke waajiboo ti, a ye ke kuu senuŋo ti, a ye ke tooɲaa ti. So a kono dami, niŋ i ye a jiibee jaata kendeyaa la karoo la, UDP mansakundaa, niŋ n be i la kumoo faamu la, wo le mu ti ko ali be lafaari ke la jaata kendeyaa la karoo la. Karoo la. Ambulansoolu be soto. A te ke la comme ka a fo ko n be lopitaanoo le loo la doroŋ. Hani. Bari ali be noosoolu train na le, aniŋ ali be good paymentoolu dii, ali be joo la a ɲaama. Aniŋ doctoroo. Aniŋ doctoroolu minnu, ali be joo la a ɲaama. Aniŋ boroo fanaŋ be soto la. Soto la a ɲaama. And then it's like, ali be life sonandi la fuwaaroolu ma le. Baake. Ali be fuwaaroolu ye jaata kendeyaa bundaa soto. A ye sutiyaa la. Aniŋ a te koleyaa, koleyaa te moo soto la, because m be a je la ko equality. Niŋ n ko equality, fuwaaroo faŋo se boroo soto noo, a te bataa la, a te kodi bondi la a kuntu. Because boroo doolu ka ke gift le ti. Gambia diŋolu se tara noo tubaabuduu, i ye donors-olu naa a fee, wo i ye katakuwolu ke, i ye boroolu naa a fee, wo boroolu moolu be munafaa la, m be kaŋ. Yeah, Kasa, equality. Kasa, like, i ye a loŋ i bota agriculture le. Haa. So, but immediately i bota agriculture, i naata health. Haa, health sector. Because niŋ i ye a jiibee, agriculture and health, they are very connected, right? Yes. Because niŋ moo maŋ jaata kendeyaa soto, a te senoo fanaŋ ke la noo. Haa. So it's like, ka jaata kendeyaa bundaa sooneyandi senelaalu ye. It's very important, huh? Yeah. Tubaabuduu, ɲiŋ musukeebaalu niŋ paariŋolu, mansakundaa ka health sector ke free of charge. Ntolu fanaŋ be wo systemoo implement la, ŋa a ke n na suula kuwolu ti. Ka a je ko UDP government, a be loo la hadamadiŋo bee jaata kendeyaa bundaa la. Ɲiŋ boloŋ kono, saatee wo saatee, saatee riŋ saatee baa, i health major hospitaloo soto, boroolu se soto, ambulanceolu soto. Doolu i ka i ke sareetoolu le kaŋ. Janniŋ musu tiŋo, musoo doolu maa, i ka faa. Wo saasaatoo i ye a ke sareetoo kaŋ. Wo niŋ wo be, a be tinki tanka la siloo kaŋ, janniŋ a be futa la, a ye faa. N te soŋ na wo la, m be siloolu miŋ ye a loŋ ko, m be sila kendoo dookuu la. N maŋ a fo hani naa mara. Bari ɲiŋ major roads, wula kono siloolu, n be bee, n be a dadaa la n na works, Ministry of Works, wo fanaŋ se loo ka siloolu jiibee ka hayma wula kono siloolu aniŋ boloŋ kono puru siloo, moolu se taaɲaa se sooneyaa. Puru taaɲaa se sooneyaa, puru mansa, i ka suula moolu la kartee fayoo, moolu ye kartee fayi, i ye i sende, i maŋ i suula ko. Ntolu be wo dulaalu bee jiibee la, wo major roadsolu, n be a dookuu la. Ŋa mansakundaa miŋ be ke la Ministry of Works and Communication or Works, a be dookuwo ke la. So it's like i ye a connect le koteŋ. I bota agriculture, senoo bundaa la. Haa. I naata jaata kendeyaa bundaa la. Bari i be jaata kendeyaa bundaa fo ko, i ye a je ko jaata kendeyaa dookuu dulaa fanaŋ niŋ a sooneyaata, let's say, niŋ a ye a tara ntolu ye palaasi kendoolu soto, na booroolu soto jee, na loosoolu soto jee. I ko puru senelaalu, wo puru kurantoolu, i be futa la noo dulaa to ɲaameŋ, fo sila kendoo fanaŋ ye soto. Haa. So it's like, it's connected, right? Yeah, because niŋ siloo maŋ beteyaa, janniŋ wo kurantoo, wo saasaatoo, wo tiŋo be miŋ na, a keta musoo le ti, a keta dindiŋ, a keta keebaa le ti, a keta moo wo moo ti, janniŋ i be futa la, niŋ siloo maŋ soto, taaraŋ sila kendoo maŋ soto, wolu te futa la. So, n be wolu bee ke la ko in every region, n se major health center loo, aniŋ n se facility fanaŋ, n se a facilitate puru i ye futa ɲoomoo se sooneyaa. Niŋ n bota wo to, n be naa la kotenke tourism. Tourism, yes. Tourism, a fanaŋ mu major important role le ti. Niŋ tubaaboolu be naa, janniŋ i be inclusive joo la. Tubaaboo doo agentoolu yaa ko flightsolu meŋ ka a loŋ ko wolu le ka ke agentoolu, i ka feŋo bee joo inclusive. Minister niŋ a ye departmentolu, itolu le ka i munafaa. Mansa buka i munafaa, ntolu wo te ke la, inclusive te ke la. I be a joo la le, i ye naa everything, Gambianoolu ye benefit, because niŋ moo wo moo naata ɲiŋ bankoo kaŋ tourism, minnu ka tiyo waafi, tiyandinkoo maalu, tubaaboolu ka taa miŋ yaa, local restaurantolu to, or local baalu to, aniŋ i ka taama, i ka taa jiibeeroo la ko Kacikali, Kartong, Juffureh, and other things. I be local peopleolu meŋ meet la, i be feŋolu meŋ saŋ na marseelu to, aniŋ dulaa koteŋolu to, aniŋ tourist market. Wo bee moolu le be Gambianoolu loŋ, aniŋ bankudiŋ koteŋolu meŋ be waafiroo ke la, i se i munafaa, because wo ɲanta ke la moolu meŋ be dookuwo la, dookuulaalu fanaŋ se i munafaa jee, meŋ mu security, meŋ be reception, meŋ be dookuwo la, i ye fenkoolu to, waaɲoolu to, meŋ mu, meŋ ka, cleanersolu, every hotel worker, gardenersolu, i bee se i munafaa, i se feŋ soto, meŋ ye a loŋ ko itolu fanaŋ wo le mu i ɲantoo ti. I niŋ tubaaboolu se interact, doolu se bo ɲiŋ bankoo kaŋ, doolu se close friendsolu soto, moo kendoolu soto. Kacaa be interesting baake, bari bituŋ, i ye a loŋ show kuta is almost half past 1. Haa, bari. So, nte be jaŋ ne, n be siinoo la fo la. Haa, n be meŋ fo la rek, janniŋ n be kacaa kumfaa la. Niŋ n bota health sector, niŋ n bota tourism, n be naa la kotenke education. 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 Key main education. Ntolu ye mansakundaa, n be loo kaŋ ke la fondinkeelu, musu kafu kee, dindiŋ kee be karaŋ na. Free education. Free education. For basic Free and quality education. Free and quality education. Elon, It's completely different. Haa, m bi naa, m bi naa. Some people say free education. Free education, but without no quality. Do you think? No, no, m maŋ wo fo. Free and good quality education. Puru moo bee si kaŋ. I si a je ko fuwaaroo, diŋolu ye karaŋ. Niŋ school feesoolu daa be koleyaariŋ, private schoololu daa seerita. M be wo tax, n te wo laa la i kaŋ. M be a reduce la le. Private school, hani fuwaaroo diŋolu si karaŋ noo jee. Aniŋ m be scholarshipolu fanaŋ dii la. Dindiŋolu ye karaŋ, ye educate, they can add more of their educational career to be better student. And i si ke karannaa baa le ti, i si londoo soto, i si dookuwo soto duniyaa daa wo daa. M be wo fanaŋ ke la le, ka a je ko Gambia diŋolu ye ke lonnaa baalu ti, i si karaŋ, baawo Gambia dooyaata le. Bankundiŋ noŋ, mansakundaa niŋ a kata, n si kuu jamaa ke noo, m be miŋ fo kaŋ, a si ke noo le. Mansakundaa kata niŋ policy la. Aniŋ i ye miŋ fo, niŋ i ye policy dadaa, it's a structure, it's a kuwolu kata moolu lafita miŋ na. Anduŋ ntolu ye mansakundaa be loo la wo la, m be loo kaŋ ka feŋolu daa talaa, maanoo, commodities, maanoo, sukuroo, foriɲoolu. Baawo Gambia, bankundiŋ noŋ, niŋ i ye free duty tax ke, feŋolu daa maŋ ɲaŋ na seeri la. Niŋ mansakundaa ye free duty tax laa all basic commodities, feŋolu daa maŋ ɲaŋ na seeri la. Fo maani bootoo ye taa dalasi 1400, zaram ye taa dalasi 2500, 700. Wo moolu te wo afford la noo. Duwliinoo, 20 litre bota nuŋ 850 to 950, saayiŋ a be 2200. Wolu doolu maŋ taa wo le ke free duty tax. Woto mansakundaa be muŋ ne ke kaŋ a ye moolu ye? Ntolu be a je la ko wolu bee, n na mansakundaa be loo la wo la le, a ye lonkaŋ ke moolu ye puru foloo foloo moolu ye basic needs of food commodities, a daa ye, i bee daa ye talaa. Sukuroo, foriɲoo, maanoo, tuloo, jaboo, pompiteeroo, feŋolu bee. M be lonkaŋ ke la wo la, a daa ye talaa. Puru keloo aniŋ konkoo na wo bayi. Anduŋ n na mansakundaa be dookuwo ke la ka moolu lahidindi, ka i jikindi kuma baa la, puru i ye kartee fayi. Ousainou Darboe te soŋ na wo. Because he's a complete leader, competent leader, intelligent leader, aniŋ a balafaatiyo warata. Kasa, development. I ye development fo jaŋ. Sadawla la waatoo la, komi ɲiŋ siloolu mennu ye a loŋ ko i ka i dookuu teŋ. Gambia diŋolu le ka tara i dookuu wala baŋ fo foreigner le ka tara i dookuu? No, Gambia diŋolu, PWD, Public Works Department. I ka moo doolu kii le i ye taa siloo dookuu. Gambia diŋ jamaa. Gambia diŋolu. Gambia diŋolu. Sir Dawda. I ka karambuŋolu faŋo loo. Wo loŋ PWD, Public Works Department, ka siiraŋolu niŋ taabuloolu bee dadaa. So i ka Gambia diŋolu taa dookuu la. Haa. And those Gambia diŋolu ka i joo. Ka i joo. So it's like they create employment. Yes. And wo le be ke la. Saaroo jiibee, wo time, Gambia ka tuloo dadaa. I ka turuduuroo dadaa. Gambia, West Africa bee, Gambia le ka i soba. Hani Senegal i ka tuloo bondi ɲiŋ jaŋ. Yeah. Bari wo bee tiɲaata because a proper government is not in place. UDP government with their leader, a be wo miiraloo ke la. A be wo suula kuwo ke la le. Aniŋ wo ye muruŋ Gambia ka tuloo dadaa. Te tuloo, pure oil. A ka tara ɲiŋ bariki baalu le kono. Kotinoolu, wo tumoo Basse, i si a fo ko Basse. Jahal Paccar fanaŋ, Jawara ye wo ke le, i ka maanoolu dadaa, minnu bota boloŋ kono. Wolu le ka maanoolu dii, baara maanoo, i ka a dii tubaabu. Doolu bi jee, wolu buka nuntoo, boloŋ kononkoolu buka tubaabu maanoo domo. Ɲiŋ maani botoo. Kasa, niŋ i ye a jiibee Jawara time. Kasa, niŋ i ye a jiibee wo time wo la, sene jooraŋolu maŋ soto. Haa. Fo saayiŋ sene jooraŋolu soto, modern, I mean, agricultural tools. So why mansakundaa maŋ tara ka feeroo ke ka senelaalu maakoyi wo to? I te a ke la because ɲiŋ mansakundaa naata hani moolu ye jambandoo, i ye a waafi, minister, perm secretary, director, agriculture bee, i ye deputy perm secretary bee, i ye moolu ye sene, fertilizer. Jambandoo, i ye a bee waafi Mali, Senegal. Nte faŋo fele, n na kayitoo fele, n na a joo Reliance. Hani bii, n maŋ jambandoo soto. Niŋ n ko niŋ n seeta, n bi taa la n na n na kodoo taa. Wallahi lazim. Ɲiŋ is a big disgrace. Sene dookuulaalu, i ɲanta jambandoo soto la. Moo doolu ye feŋolu doolu, i ye engrais, a bee, i ye jambandoo, a bee be maaboriŋ, i ye a bee waafi. You call this, sene dookuulaalu bee ɲanta i koo dii la Barrow la, i kana karte kiliŋ dii a la, because i bee puru i ye senoo ye naasi, i ye feŋolu kana baraka, a ye kele wolu la. Woto Gambia diŋolu, sene dookuulaalu, moo kiliŋ maŋ ɲaŋ na karte fayi la Barrow ye. Because a ye i jamfaa le. I ɲiita jambandoo la, i ka boriŋ boriŋ, hani bii, i maŋ a soto. Ɲiŋ tundoo bee, i ye naa. Anduŋ kodoo be i bulu. Kodoo, i maŋ i soŋ. I ka i kodoo le bondi. I ka taa, i ye i jiihadindi, i ye i toora, i ka bori, doolu taata le fo Kombo. Bari i ye a mira senelaalu ye ɲiŋ kalamuta? Senelaalu ye a loŋ ne. A sii te keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ maŋ a loŋ jambandoo a naata Minister of Agriculture, Perm Secretary, Deputy Perm Secretary, Director, aniŋ Agriculture, top secretary, aniŋ mansakundaa. I bee ye a kalamuta, i ye tawunteyaa ke, i ye doolu waafi. Mali. I ye Mali, i ye doolu waafi Senegal. So fo, Mohamed, bari fo truckoolu, truckoolu. Fo i maŋ balafaa soto Gambia senelaalu la? I maŋ balafaa soto because i maŋ suula. I ye moo toora, i naata koteŋ, i ko i ka naa wo ɲininkaa, i ye kartee laa. Miŋ ye ite sindi, wo kartee miŋ ye i sindi, moolu ye bataa miŋ taa, i ye keloo ke, i ye wolu jamfaa, woto Gambia senelaalu bee, moo kiliŋ maŋ ɲaŋ na kartee fayi la Barrow ye mansakundaa. Waxal li si olof. Ma ne, yéen mbokki, suma mbokki olof yi, yéen ñépp xam ngeen ne jafe-jafe bu béykat yi am ren, seen engrais, nguur bi, nguuri Barrow, ministre, perm secretary, deputy perm secretary, director, ak nguuri Adama Barrow, seen engrais bi, jaay nañ ko Mali ak Sénégal. Yéen Gambians yi, ñu ne yéen béykat yi, na ngeen béy, doo leen am engrais, seen xaalis, duñ leen ko may, mayuñ leen ko, jox leen, kaay leen jël, ñu jox leen ko. Ñu jël seen engrais, jaay ko beneen réew, ñu bàyyi leen ngeen sonna, ngeen coono, yéen a ngi béy, yéen a ngi need engrais pour seen béy bi, jiw yi baax, ñu not leen pour bu leen ko am. Bon, dégg naa président bi mu ngi wax ne moom, mu ne moom dafa isi, I mean, dafa isi engrais yu bari. Yu bari. Indi nañ ko pour réew mi la, du pour réew Mali, du pour réew Sénégal. Mali am nañ seen engrais, Sénégal am nañ seen engrais. Engrais bi pour béykat yi, pour ñu mun a jëfandikoo, pour seen soxla la, pour suñ béyee seen jiw yi baax. Nguur gi mu not leen, mu soxor leen pour buñ ko am, pour suñ jiw yi buñ baax. Wante Yàlla du seetaan béykat yi Gambia. Yàlla na seen béy ak seen jiw yi baax. Dañ leen sonn, gaa yi sonna nañ de. Maa ngi ñaan, maa ngi ñaxtu, di ñaan bépp béykat, kenn bu mu jox kartam Barrow, because bugguñ leen. Ñun suñ nguur, suñ jëlee nguur, UDP, ñun duñ def loolu. Luñ moom, keneen warul ko moom, mu moomale ko, mu jël ko, def ko moo ko moom. Ñun suñ nguur du demee loolu. Lu yow loo moom ak lu réew mi luñ moom, ñoo ko moomale suñ boppa. Keneen waru koo jël, ñuy koo jox keneen. Bon nag, nguuri UDP su ñëwee, lu ngeen bëgga di ngeen ko am. Time Saadou la Kairaba, ana yéen dañ dee joxe, because xam naa ne yow PP bu mag nga. Waaw. Waaw, dama bëgg a xam time Saadou la Kairaba, because gis naa ne, xam naa ne time Saadou la Kairaba Jaw daf dee jox ay machine. Ay machine, ay engrais. Ay engrais. So, lu tax loolu yëpp léegi du dee am? Daf dee am. Nguur bu bon du bugga nitam yi ñu dem ci kanam. Nguur gi ñëwuñu, nguur bi ñëwut pour dimbale baadoole ak askan Gambien. Dafa ñëw pour toroxal Gambien si. Looloo tax yëgul béykat yi, ñu ngi bàyyi béykat yi, ñu ngi sonna. Tund bu nekk ñu ngi sonna, ñu ngi soxla engrais, mënuñ koo am. Te engrais bi mu ngi fii, jaay nañ ko yëpp ba mu jeex. Jaay nañ ko. Jaay nañ yëpp. Romal ko Mali, romal ko yëpp, dem nañ Mali ak Sénégal. Soo waxee gaa yi ñu ne loolu tuumal la rek. Loolu du benn tuumal, loolu du, ma ne, maa ngi amee receipt bi. Billahi, wallahi, tallahi, nallahi, fay naa receipt Reliance Bank. Ba tey amuloo sa, Awma engrais. Dama ne su ma dëppee, jógee si lii, dama dem jël suma engrais, suma xaalis. Soxlaatuma engrais because nawet. Béy dafa am time. Su weer bi dee rek, next month, September rek. Ana government bi respect nit yi. Nguur gi yëgul, respectuñ béykat yi. Dama ne, dañ bugg a béykat yi sonna, ñu torox. Après su paree di dem si béykat yi, di leen wax. Di leen nax. Loolu du benn béykat, waruñu leen a nax. Yéen a moom seen xaalis, mayuñ leen seen xaalis. Engrais bi yéen a ko moom, réew mi leen ko isil, yéen a ko war a jëfoo. Ñu ne yéen doo leen ko jëfoo, seen ngeen sonna. Bon nag, su ñoo ut carte si ñoom, nang leen sonal, yéen béykat yi, lu ñu leen sonale, ngeen sànnil UDP pour ngeen am seen lu jafe-jafe bu ngeen am, doo leen ko am. Ba kata yow sa olof bi dafa set. Waaw, duuma olof, wante foog ma làkk olof, because man soose la. Lu ñoo wax, man suma yeneen nijaay yëpp olof lañ, suma doom yu mag yi yëpp olof lañ, olof rek lañ dégg. Bon nag, ñëpp dañ war a bantu ne Ousainou Darboe su jëlee nguur ak UDP, dinañ mun a doxal réew mi nuñ ko buggee, te dinañ ko doxal nu baadoole ak ku am, ñëpp a see em. Réew mi ñun ñëpp a si em. Kenn warut a ëppale kenn. Jaay doole baaxut. Nguur gi dañ jaay doole askan yi ak néew doole yi, béykat yi, pour toroxal leen, noot leen. Loolu du fi am. Bon nag, dama ne béykat yi, bu kenn benn nguur, chef, muy alkaali ak borom nombo tànka, bu leen kenn nax, bu leen sànni leen, because amal nañ leen benn njëriñ. Barrow 5 at defal lu leen dara. Bon nag, seet leen, ngeen ñaax si UDP, ngeen seet. Ñun tamit, soo leen ñu sànnilee, dinañ leen taxawal, dinañ leen liggéeyal, lu ngeen bugga, ngeen am ko. Su boobaa ngeen xam ne Ousainou Darboe moo mun a yore réew mi. Man dama ne, Gambien si yëpp nañ fexe jox Ousainou Darboe karta, mu jiite leen. Lu ngeen bugga ngeen laaj ko, mu jox leen. Te soo leen ko laaju sax, dina leen ko jox. Am na. Why do you want people to vote for Ousainou Darboe? Because moo jara wooteel, ku ko wooteel di nga am njëriñ. Because nit la koo xam ne dafa yàgga xeex, mu am yërmande si Gambian si. Ku yërëm nit la, te nit la koo xam ne dafa bugg réewam, buggut kenn mu sonna. Dafa yàgga xeex, dafa yàgga xeex, xam na lu nit yi dee daj. Ku nekk si biir réew mi, Ousainou Darboe xam na loo dee daj. Because candidate yi dañ bari de. Candidate yi kenn amut. Ñooñu, ñeneen dañoo ut tur, ñeneen di ut xaalis. Ousainou utut tur, bugut xaalis. Ousainou, ñaata yoon bi moo nekk candidate UDP bi ñu ko tànna, booba jamono Yaya Jammeh, 1990s, kenn ñemeñu. Ousainou la nit yi dem, mu wax ak mbokkam yi, mu nangutoo, mu taxawul ñu, muy xeex. Ousainou jàmbaar la de. Jàmbaar la de. Waaw, jàmbaar la te góor la, góor pire. Ku bugg réew mi la, ku bugg réew mi la. Réew mi daf ko ñoral, te daf dee xalaat luñ def réew mi, niti réew mi, coono buñ daj, daf ko dee mititlu te daf ko dee jooy, daf ko dee jooytu, daf ko dee jooytu. Ousainou nit la koo xam ne ku ko jox boppi réew mi dina ko yóbbu si kanam rek, si kanam. Yàlla jox na ko xam-xam, Yàlla jox na ko pexe ñu ko yóbbu ak nitam yi. Bon nag, Gambian si yépp booloo leen, bokka, ngeen jox seen doole Ousainou, mu jox leen seen doole waat. Lu ngeen moom, ngeen moomale ko. Kasa, bari i ko Lawyer Darboe, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe. I ko Gambiyankoolu ɲanta kartoo dii la wala? Haa, Gambiyanolu ɲanta kartoo dii la, because ate jarata. A ye londoo soto. A ye a dookuwo ɲaa, a ye a loŋ ne a jarata moo ye kartoo dii a la, because ate le ye keloo ke. A balafaa tiyo warata. Ousainou, a be looriŋ Gambia kuwolu la suuta tiliŋ. Ousainou buka sii noo. Ousainou ka a je ko Gambia ye a faŋo soto. Hani bii, ntolu be jooyaa le kono. N maŋ tara tubaaboo le jooyaa kono, bari moofiŋ jooyaa. Hani a tara tubaaboo le maraloo kono, wo le fisiyaata ka tara Barrow ye maraloo kono. Moolu miŋ ye kartee fayi, i ka i sisoo konkoŋo le, i ka i sisoo lipoo le. Nte miŋ ye datoo faa, a kuyaata miŋ, a diyaata miŋ, n si tara jaŋ fo 2021. Wo moo ɲanta sila moo siifaa la. Kasa, kacaa be diyaariŋ baake, bari bituŋ baani sokuda sino benna, saama ɲanta wuli la kotenke. Saama be duŋ na mun to le, fula dulaa ma ko mun siyaa. Haa, n be duŋ na loo 2. CRR, n be duŋ na loo 2. Ousainou fanaŋ ye jee maa le. A ye Ɲaani maa, a ye Fuladu maa. Woto Ousainou mu lambee le ti. Anduŋ a mu moo le ti, n ko Ousainou buka kufaŋ. Kasa. Londoo niŋ i ye a soto, i ka fammajii le, Ousainou fammajiita le. A ye horomoo soto, a ye buuɲaa soto. Hani i ye a neŋ, a buka kamfaa. Niŋ i ye nte neŋ, n ka kamfaa. N ka lafi ka react. Niŋ moo wo moo ye Ousainou neŋ, a buka kamfaa. Wo loŋ ɲaatonka kendoo le kamma, n ko good quality. A quality with leader. Leader with quality. And he is competent. He is competent. He's a competent leader. And he's a complete leader. Complete leader, for that matter. N ko, moo ye miŋ noo, a diyaa la. Moo ye miŋ loŋ, ali soŋ a ma. Ousainou lonta le, a ye a noo le, a si a ke noo le, a si a dii noo moolu la. Lafita miŋ na. Gambiyanoolu, wo loŋ leader ti ɲanta karte dii la miŋ, Ousainou le jarita, because a ye keloo kele. A ye a bataa bee taa. Ousainou le jarita, a ye keloo kele, a ye a bataa bee taa. Woto, danna, a naa kumfaa. Inshallah, niŋ ali somondaa janniŋ n ka finti, ɲanniŋ n ka feeroo ke la, inshallah, pour n na ɲiŋ kacaa ɲiŋ continue, because ɲiŋ kacaa ɲiŋ is very interesting. So Samba fanaŋ m be tenteŋ na. Haa. Five points o ɲiŋ, m be duŋ na five points o kono baake. M be duŋ na a kono. Ousainou, UDP si miŋ ke, parti koteŋ te a ke la noo. Because a londoo te i bulu. Doolu ye i faŋ ke lonnaa ti, i maŋ loŋ. Doolu ye i faŋ ke moolu ti, i te ɲiŋ bankoo samba noo. Woto m be kacaa daŋ na jaŋ baawo, miŋ faŋ ka nte ɲininkaa, siinoo le be a la. Nte siinoo be n fanaŋ na, bari n maŋ sila nak. A journalist te keriŋ, miŋ si n ɲininkaa kuu wo kuu la ɲiŋ bankoo kaŋ, n te a jaabi la. Woto lamoyirilaalu niŋ juubeerilaalu, n be ali baraka la, Ala barka. Alamaa suutoo dii ali la, Alamaa m bee wuli kuu la kara. Alamaa kayiroo ke la UDP ye, Alamaa kayiroo ke la n na bankoo ye, Alamaa n tanka la fitinoolu niŋ fitinanteelu niŋ moo kuruŋolu niŋ moo jawoolu. Alamaa ɲiŋ 2021 on the 4th, on the 5th, Ousainou ye taa State House. Alamaa Ala ye a ke. Nabiyun Mustafa Alquran senoo soora foloo barakoo neemoo jindiyaŋo, Ala barka. Ala barka, ali niŋ ali baadiŋ maa Dudu Kasa Jatta, Ala barka. M baadiŋo, Ala barka baake, wo le mu Dudu Kasa Jatta ti, aniŋ ali baadiŋ maa Sisifo Sonko, wo le ye ɲiŋ kacaa soto jaŋ doroŋ. Niŋ Ala ye a ke saamoo somo, m be ɲiŋ kacaa murundi la ali ye jaŋ kotenke. Woto Ala barka taraŋ fee. Ali programme ɲiŋ siyaa tuma la miŋ ye a loŋ ka meŋ jiibee ka saa siyaa noo ɲaa fula, saba, naani, luulu. Ka siyaa ɲaameŋ moolu be a moyi la wo le ɲaama. Meŋ fanaŋ ka record ke, si record ke, i ye a kii dulaalu to, ɲanta ka a kii daameŋ to. Woto m be a fo la le ko Ala barka baake fo waati koto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.